Morning everyone. Yeah, there's no rest for the wicked. Just got back from Konken yesterday at Paul's wedding, and today I'm being dragged out shopping. Mimee's wanting to start her own business, so we're going to go look at some industrial sewing machines, and if I see the one that I've been thinking about, maybe I'll buy one today. I had to take Rocky to the vet. Well, we didn't have to, it was just Mimee flapping. He's just on the thin side, but got him checked out, everything's okay. He's just not a greedy dog. I've got some not medicine, but like vitamins and what does he call it now, omega-3 oil. Look, it's like in a toothpaste tube that I put on his tongue. Plus I'm feeding him proper pedigree, not chum but pedigree dried food, keeping him off all the other like human crap. Another scorcher. Perfect actually, because there was rain last night. Went down to have a look at the rice, watching it grow, but I never took the camera down. Right, let's get off. I'll see you in Satuk. So here we are in Satuk. Satuk in Buriram province. I've been in looking at blooming sewing machines and forgot to bring my camera. Anyway, I've decided which one I want. Gonna go for this one here. This Jack A2S. It's 14,000 baht. But it's a proper heavy duty machine. Been checking out all the videos on YouTube. This guy here, he can repair them as well. It's a proper heavy duty machine. And it goes 5,000 stitches per minute, which is sewing machine jargon, is fast. It's a good old shop is this, got everything you want. These are steep, 900 baht each. Looking at scissors right now. Got lots of supplies here. Some second-hand machines for sale. Specialist machines. Well, Mimee's wanting to go into business to make silk clothing, or clothing like this with the artificial silk. That has everything here. It's a great machine is this, right nifty cutter. Punk rocker style. Yeah, buy them ones. Don't listen to me then. Dangerous. So they even sharpen the scissors here if you have any problems with them. I've seen some of these though, but they go rusty. Yeah, like this. So unless you're oiling them every day and taking care. It's just the humidity in Thailand and the salty air. Yeah, all the different needles. Right, I'm going to shoot off and get some money then. I'll take their motorbike. It's cutting the material.
and then just right on the end, just like that to test. ใส่สีดำมาหนึ่งเดี๋ยวแค่ได้ไหมดีกับเพื่อนบ่มักพริก Cook good. ต้องขนาดนั้นเลยข้างหัวว่ะน้องนั่นในหวานกันเนี่ยYeah, they cook good. Let me do a long one all the way. Hold it. My finger ได้ Well, watch it then. Perfect. Right, I'll go get some money. Yeah, right, I'll not get some money. Watch him set this machine up. I tell you, it's heavy. Look at. What is he doing now? Just adjust it. You'd think it'd be set up from factory, but he's gonna wind some thread onto the bobbin. เขาก็สวยมาแถมนี่ยักษ์2 ตัวเลยนะ
got a knee operated foot lifter there. แต่มันเหยียบได้ใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ เก็บได้เหยียบอันนี้ได้ แต่ แต่ว่า เขา จุ ก็ ด ทำ ทำงาน อ มัน ย่าง คือ นี้ ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ลองนั่งมึงแต่พอถนัดให้ขยับรถได้อยู่หน่อย Alright, comes with that. Yeah. That's good. That's why I have to explain to you. อันนี้คือกอได้มานี่เอามาเดี๋ยวนั่งให้ได้ไหม ได้มันได้มันอยู่ตรงนี้ อันนี้ไงมันต้องมีอยู่ ไม่นี้เลยนะ ที่ เพราะว่าวิธีการปรับ There you go, read that. โน้ไทยแอดออเอาตัวนั้นมาเบิ่งเลยอันนี้มันรุ่นเก่าแต่มันก็คล้ายๆกัน You watch him. เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้คือมาหรอกจากแต่ละตัว เหยียบ นี่ตังยำ ย่างย่ สำหรับงานโรง ำเวลาเราหยุดมันก็จะย้ำให้อีกทีหนึ่งเห็นไหมถ้าเท่าอย่างเนี่ยมันก็ย้ำเข้ารถก่อนเร็วเลยออกไปได้ แล้วถ้าจะย้ำก็ย้ำมือเลยย้ำมือเอาเนี่ยเอาออกเลยไอ้ ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าตอนหยุดมันก็จะตัดได้อัตโนมัติดีเพราะว่ามันเป็น อย่างอันนี้ได้งอกมองบางตรงนี้เพราะจังมันงอกเองอยู่แล้วแม่มันติดอัตโนมัติขนาดก็ได้ นี่ผมยับมาทั้งที่เดือนไป See, cuts automatic. เพราะว่าหัวเข่าเนี่ยเขามันเซวันนี้ตลอด แม่จะได้ย่างงานมีขาลงนางคือคุณบ้านนั่นแล้วจะล่องนางนี่ก็อย่างขนาดนั้น How does it cut? How do you cut it when you อ stop? อโตเมติก How? เกิดออโตเมติกเนาะ เอาแล้วงั้นมึง Yeah, you do. นี่มาให้ไหน Come on, Mimee, let's see you rip that thread up. No, matter put down, then matter control. อ๋อ นี่มันอยู่บนนี้เหรอนี่ดินี่ จะได้ตั้งต้อง ไฮแล้วว่าบ่ได้ไฮเด้อ he just say not give that one เด้อ I know. จะได้ตั้งพอดีผมเห็นมาตรฐานของความสูงแล้ว You can adjust the height of the table. ต่ำมากเลย It's got some screws on the legs. In there, look, look at that slot. So it's just adjusting it all for Mimee now. There you go, look, you learned something. Take the tension on the thread. You see there, there's faults with it. There's a little fault there. You see the dark thread poking through. But then he adjusted the tension and got it perfect with this one here. When it sits in the table, it swivels on these hinges here, so you can open it to fill the oil. There's the oil bath in here. There's a little magnet there which catches anything that might fall in. And underneath is a little strainer for the oil pump. So the price of a domestic machine, you're better off with one of these. So you get the table, you get everything with it. This one here, you know, it's a cheapo job really, it's 5,500 baht. And this one here should last a long time. Made out of heavy duty cast iron, not sure. Certainly metal anyway. It weighs bloody quite a lot. Heavy old beast it is, look at him. Slots in those grooves. In theory. That's Sonak's oil over there. Just to oil the parts while he's testing it. You don't want to
fill the oil back and then take it home and there'll be oil everywhere. So here we go again.เอาใส่ส่งน่ะแล้วมันขาด ลูกนกมันอยู่ตามแบบผมได้นี้เก็บ อันนี้เรา ลูกนกตัวเนี่ยเวลาไม่อยู่ข้างล่างมันจังหวะเข้าพันนี่เนาะ ก็ถ้าพี่จะเสียบเก็บไว้แล้วนั่งสิว่าเป็นหยังนี่เสียบเก็บไว้สิว่าเป็นหยังเต็มมือแบบนี้มันสิพอ เวลาที่เงี้ยเก็บเวลาที่เงี้ยเก็บเท่าไหร่ยังไงลูกนกมันอยู่สูงไปต้นได้ไปดึงต้นได้ที่มันยาวๆต้นได้เวลาเงี้ยอะไรดึงออกไปยาวๆพอหลุดขึ้นกัน You want to know that one what looks like Yeah, and then you take out. ไม่ตัดใส่ชุด แต่อยากให้ถนัดอันนี้มากกว่าแมน Come on, then do a fast one all the way. ดูฟาดบอกว่า เขาอย่าพูดฟาด Because you get confidence when you start doing it fast. ฟาดไอ้กษัตริย์แกทูวิควาย No, not scared. Just let it go. Leave it. It'll go through. There, let go. Yeah. See? There, cut. Get out. My foot look at my foot Hmm? Clever, eh? Or you can use that. No? Just your foot is the only way to cut, yeah? All right. ใช่ไหมมีแต่ต้องตัดจังหวะให้ไหนกับว่าขาด See, when you get confident with it. ในรูปที่แกบอกว่าวิดีโอน่ะนะเขาทำให้ดูนี่แหละเราก็คนเป็นจักก็คนบ่เป็นจักเนาะสิคิดหนาเนาะแล้วเขียนเนาะดีว่าแต่ไอแพดว่าเป็นจัก แต่เรื่องซูรินเนี่ยผมต้องกอดหัวออกเอาตัวไว้ ว่าเย็บผ้าได้ เพราะว่าตั้งไปแบบเนี้ยก็จะคนแน่นอน นี่เพิ่นมีหลังคา หลังคาเป็นตัวมุมอย่าลืมว่าระบบเป็นต้อมเนี่ยระบบเป็นอะไรนี้ทุกอย่างโดนน้ำแค่หยุดเดียวแค่นั้นนะบอกให้จอน How fast is that? จะตั้งเรียกผมเดียวเรียกเสียบแจ็ค2 ตัวเองก็ทำงานได้ ใครจะไปสั่ง ก็นั่นเด็กกับเพื่อนกันนะ เพราะแม่งก็เสียบปากกอดเช็คก่อนๆว่าเสียบเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะตั้งไปเลยผมก็ตั้งให้ได้แต่ว่าเจ้าเรียกอัศวินเลยมันเด็กไก่จับมันก็หลับอ่ะ เดี๋ยวเป็นของวันเดเพนยูสตาร์กิลีออสโล Hmm. โอ้ยดีวงนี้ปัญหาหรอกเอ้า Him say if we must to take the machine go to Surin he must to take the head out because scare of the rain if water anything fuck Mimee bandit me again. No, I just went off to get the money. And she's bought half a bloody shop as well. Nightmare she is. Anyway, hey, you got a free stall. not free I buy So our machine's inside. Got to keep it dry. Make sure it don't rain. That'll be fun. I've got to get it to Surin. Oh, she's off. I ain't opened the door yet. What moaning at now? Huh? หวานมาก I know it's hot. Do you think I don't feel it? Right, that's it. Gonna go eat pizza. Then go home.